Pamirsa, penyakit mulut dan kaki PMK sampi sané nglalah ring makatah wewidangan ring Indonesia ngawinang pasar hewan beringkit Badung sepi. Pikobet inucap kakengin olih pamikarya kedeng sampi sané ngawinang ipun mamocol. Daweg kapanggihnyané penyakit mulut dan kaki sampi ring Indonesia, ngawinang pangrauh sampi saking dura Pulo Bali nuju pasar hewan beringkit Badung ngandeg. Majanten kahanan inucap mawasana majeng pamikarya pasar hewan pinih ageng ring Bali, silih tunggil pamikarya kedeng sampi saking Jawi, Cemani, sané sampun dasan warsa makarya ring pasar beringkit maosang, daweg PMK ternak mabatis papat nglimbak, panglimbakan sampi saking Jawi, kakantenang ngandeg. Dané kélangan pikolihan kasarengin pamikarya sané lianan. Di belum wénten, masih kosong, masih nol. Belum ada penyakit PMK di sini, cuma pengarahan sudah ada. Itu aja. Masalah kendalanya ya gini, ini sebagai buruh ini, buruh narik sapi, jelas kendala sini untuk makan sehari-hari. Tidak ada datang sapi. Nah, takut petaninya bawa sapi ke pasar, takut. Harganya nanti biar mudah, biar tidak mudah harganya, turun pasti. Kalau gitu bagaimana? Tidak ada pengiriman. Asapunika taler, pamikarya sané lianan Wayan Sudirka maosang, sadurung PMK nglimbak, ketanyané ipun sida ngedeng lima kantos dasan ukud sampi. Kalau pas-pasaran banyak, Pak, sekitar 10 ekor dapat, jual sapi lima ekor gitu. Paling minim dah lima ekor gitu. Untuk saat-saat seperti ini, itulah momennya bisa dapat jual 10 ekor, lima ekor kali. Tapi kalau musim biasa-biasa paling ya dua ekor. Ya, makanya kita tunggu momen-momen yang ini, yang menjelang Idul Adha ini, Pak. Makanya seperti saat ini ndak ada kerjaan, akhirnya dia bengang-bengong kayak gini, rugi dia kayak gini, Pak, rugi. Duaning asapunika, pinaka pangupaya nagingin galahipun, para pamikarya mautsaha antuk mresihang kandang tur nyiagayang pakan. Ipun taler ngaptiang wénten selah pamargi saking baga sané mapaiketan, mangdané panglimbakan sampi sida digelis mamargi sakadi jati mula. Artaya.